hkungga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja wunli lu ai ten rai u ga. Ndai lang na Htunghking Laili laika shapoi lamang hta gaw, madu dam masha brang lawn sawk ga lajang ai, Jinghpaw laika byin tai wa ai lam tang shapoi shabran na re, madat yu ga. Lai wa sai, 1839 ning hta, Mungnun mung Assam na sasana sara kaba Bronson gaw, Roma laika si hte, Singhpaw hte Yingling ngu ai laika langai ka yu sai, rai tim, n mai byin ai. 1873 ning hta, Kayin ni a sasana sara kaba Francis Mason gaw, Myen laika kanu hte Jinghpaw laika gyin shalat yu sai, rai tim, n mai byin ai. 1876 ning hta, Sam sasana sara kaba Hkushing gaw, ga hkum 1500 daram hte Jinghpaw laika gyin shalat yu sai, rai tim, n ngawng dang ai. 1879 ning hta, sara kaba Robert hte sara kaba Hkushing gaw, Myen laika si, Kayin laika si ni hte Jinghpaw laika bai shapraw yu sai, rai tim, n ngawng dang ai. Hkaronai hte Mama mung, Myen laika si hte Jinghpaw laika gyin yu sai, rai tim, n mai byin ai. 1853 ning hta, sara kaba Ferguson ngu ai wa mung, Myen laika si hte Jinghpaw laika gyin shalat yu sai, rai tim, n ngawng dang ai. Dai hpang, sara kaba Doctor Ola Hanson gaw, 1890 ning shata 12 nhtoi 22 ya shani, Jinghpaw mungdaw de du sa nna, lahta na Jinghpaw laika gyin shalat ai lam ni hpe maram masam yu rai wu ai. Shi gaw Jinghpaw ga ni hpe shawng gahkyin mahkawng yu wu ai. Dana laika ga, Lawhkum ga, Gauri ga, Hkahku ga, Hkugawng Danai ga, Mungmyit Sinli ga, Mungbaw Namhkyek ga, Gamna ga, Gara ga, ndai ga ni kaw nna ga hkaw mun mi mahkawng la lu nu ai. Dai ga ni hta, shani shana shaga lang nga ai ga ni gaw, 7000 kaw nna 8000 lapran re ai lam chye lu ai. Doctor Ola Hanson gaw dai ga, ga si, ga hkum ni hpe, moi shawng na sara kaba Bronson galaw da yu sai Roma laika si ni hte shachyaw gyin shalat yu nna, Jinghpaw du salang ni hpe hti dan yang, grai htung manu ai hpe na lu nna, ra sharawng awng ya ma ai rai. Dai re majaw, Roma laika hkum hte gyin shalat da lu sai Jinghpaw laika hpe, mung up asuya ni hku nna tara shang masat ya na matu tang shawn masai. Dai aten, Munghpaw Myen mungdan hpe Yingling ni up hkang ai aten rai nna, Myen mungdan hkawhkam malai, ga bamaw wa a ahkang hte hpaw da ai kawmiti salang ni rai nga ai, Manmaw aye byeng du kaba, Mister Fo Levi Shin ningbaw tai ya ai hte, Anglican hpung yawng a malai bum du ni, Catholic hpung yawng a malai, Father Accreditation, Hkalup hpung ni a malai, sara kaba Robert hte Doctor Ola Hanson lawm ai hpung ni kaw nna, 1895 ning, suya shata shata 5 praw 5 ya shani shagrin masat da sai. 1895 ning, suya shata shata 5 praw 5 ya shani, Jinghpaw laika hpe Myen mungdan asuya kaw nna tara shang masat da ya sai. Dai re ai majaw, shaning shagu na suya shata shata 5 praw 5 ya shani hpe, Jinghpaw laika shani ngu masat da ga, nga kanawn ai hpaji sara nkau mung law nga ai. Hkawp shawa masha ni, lahta de tsun hkai lai wa ai, Jinghpaw laika byin tai wa ai labau gaw, Sakhung Shiga Wunhpawm Hpung, Jinghpaw laika lajang hpung ni kaw nna, rai n chye shi nga ai ni yawng a matu shabra dat ai re. Shut shai ai lam ni nga jang, jawm sharai la ga, grai chyeju kaba sai.